Ni una vaca, mira que nos agarramos una vaca 90. Una vaca, ¿no? Arranco el baúl trasero, el derecho, y No, no nos caemos. La menos mal. esquivamos y la estabilidad de esa moto nos hemos quedado asombrados. Eh, pero sí, sí, es linda, linda moto, linda moto. Buenísimo, buenísimo. No, menos mal que no le pasó nada, pero. No, vimos que vimos los ojitos de la vaca, tiré el volantazo y le digo a ella, ¿viste la vaca? Sentí que me moví la moto, le pegué con la defensa, digo, la defensa me la dobló, ¿viste? Sí, Me dice, no está la tapa del baúl, me dice. no. Toda la ruta desparramada de calzoncillos, de buzos, de medias, la olla. Pasó un camión, se encargó de aplastarnos la No. cocina, la olla. ¿Dónde fue eso? Esto fue en Santiago del Estero.